Y viene chau para atrás, viene en la nuca para que tuitos me vean, para que tuitos enteren que no tengo de qué tener vergüenza. Dios mío, ansina viejo y ansina de seguir hasta que muera. Bellaco para el recao, negado al freno, a arisco pa' de entrar donde otros entran, que maté que fui preso, que a gatitas me escapé de echar en la celda, y de ahí, si a mano viene ahora mesmito, canto flor otra vuelta, y otra vuelta me enriedo con los jueces, y le juego risitas a las penas, todos tan que lo exijan mi china o mi opinión, cualquiera de ellas, cualquiera de ellas, viejo, porque sigo a las dos como o sotreta, porque doy por las dos y si llega el caso la sangre de mis venas, que soy gaucho atrasado, fruto amargoso madurado a la sombra en las taperas, hará musca en la hoguera de los odios que abrazan esta tierra, que lejuyo al sobeo de eso que llaman progreso, luz y ciencia. Y voy siempre pa' atrás como el cangrejo, resucitando vinchas y melenas, como dijo el fiscal el día a la vista, pa' encajarme diez años de condena. ¿Y qué hacerle al dolor si soy ansina? Y ansinita de ser hasta que muera. Ay, juna, pa'l que mata envuelto en sombra, seguro ya traición no es tener lengua. Y la tuvo pa mí de frente y maté en buena ley en cancha abierta y antes de darle al fierro pedí al taita respeto pa mis creencias respeto para el color de mi divisa que es mi más grande amor sobre la tierra porque habla el corazón de sacrificio y con las glorias de la patria sueña porque tiene el perfume, las cuchillas y el entusiasta ardor de las peleas y se enriedan en las cuerdas en que vibran mis tristes y mis décimas y la lleva la China que yo adoro prendidita en la trenza. ¿Qué es esto de ir para atrás como el cangrejo resucitando vinchas y melenas como dijo el fiscal el día de la vista para encajarme diez años de condena? ¿Y qué hacerle al dolor si soy ansina? Y ansina he de seguir hasta que muera. Culpero, eche caña, caña de la buena. Llene hasta los topes ese vaso grande. No ande con miseria. Tengo como un juego la boca de seca. Y en el tragadero tengo como un ñudo que me ahoga y me aprieta. Deme esa guitarra. ¿Quién sabe sus cuerdas? No me dicen algo que me dé coraje para echar esto afuera. Hoy de madrugada llegué a mis taperas y observé en el pasto mojado por el sereno. Yo no sé qué huellas. Tal vez de algún perro. Pero de ande yerba hacia el lado de mi rancho no tengo chiquero ni en mi casa hay perra. Entré y a mi china la encontré despierta. Pulpero eche caña que tengo la boca lo mismo que yesca. Yo tengo pulpero para que usted lo sepa. La moza más linda que han visto a los ojos en tuita la tierra. Con ella mi rancho ni al cielo envidia. Pero echo trabazo a ver si me olvido que he visto una huella. ¿Por qué es porque ando yo ansina como enojado y triste? ¿Pa qué querés saberlo, mi linda flor de Ceibo? Los días del verano que son palmoso auroras son tardes melancólicas para los que van pa viejo. Para yo poder contarte la historia de mis penas, tendría que ir dispacio, pialando mis recuerdos. Deja a los que el olvido los ate a su palenque. Que yo pa de ir guapeando ya no preciso de ellos, más bien se va un amargo de lo que tú acostumbras pa despuntar el vicio, pa de ir haciendo tiempo. Quién sabe si algún día sin oírlo de mis labios no sabes por qué peno, pero hoy. Todavía es temprano para que esa cabecita que pide para adornarse la roja flor del ceibo comprenda que se pueden hallar sobre la almohada tristezas que nos ahogan en vez de lindos sueños. Se va, se va me un mate que yo pa entretenerte te voy a contar un cuento que aunque es todo el mentira Tal vez se te haga cierto. Era como voz moza y era como voz linda y como vos tenía por ojos dos luceros ande se achicharraban de un corazón la sala del corazón de un gaucho que se miraba en ellos era un cantor y poeta de esos que en la guitarra Ponen en vez de cuerdas sus delicados nervios y cantan en sus décimas bravuras de los héroes, y penas en sus tristes y amores en sus cielos. Ella tuvo al principio palpallador amante en los ojos ternuras y en la boquita besos, eran como palomas que van buscando el monte va a ser entre los sauces el nido de su sueño después sabes mi china que está lindo tu mate más lindo que mi cuento no des vuelta la yerba seguí seguí cebando va a ver si se me apaga la sed que estoy sintiendo después Óigale el duro. ¿Sabes que no me acuerdo? Mira, saca esa astilla que está haciendo madera. Me lloran ya los ojos. Préstame tu pañuelo. Bueno, con su permiso. Vi aflojarle la cincha a este sotreta y acetarle el amargo porque tengo la boca como yes, De galopear al ñudo se me embaró una pierna. Lo que me siente un rato y tome un verde vuelve a quedar como cuando era nueva. el cansancio el la lidia no le falta al cristiano una bajera. Pero diga, parcero, el de vivir ande, se sienta. Se lo pregunto, viejo, porque más que dolor en la osamenta, he empezado a sentir como dejano de seguir taloneando la existencia. Se me fueron los años, sismando noche y día con sonceras. Me envicié en el soñar cuando era mozo y soñaré nomás hasta que muera. Una visión que alcanzo a ver a gata se adueñó de mis riendas. ¿Hasta cuándo? ¿Quién sabe? Si las largas, no voy a saber rumbear para la querencia. Pastoreando esperanza, no advertí la vejez que andaba cerca. Hoy la siento en los huesos y ha cubierto de escarcha mi cabeza, mis pobres ilusiones ya no saben volar de puro vieja. Tuito envejece en mí, tuito se acaba. Las que son siempre mozas son mis penas. Cuando me esté muriendo, sáquenme en campo afuera y al lado de una cañada donde corra un hilito de agua fresca, ande el trébol de olor y la gramilla se le brinden al cuerpo como jerga y haya una mate pasto pa' dejar caer sobre ella la cabeza. Déjenme en solo allí, solita mi alma, Pa que nadie se entere ni me sienta lo que esté pu' empacárseme del todo el corazón que agatas si y trotea. Yo no quiero morir dentro mi rancho como muere el peludo entre la cueva. Quiero sentir bajo la luz del cielo la caricia la tierra, que fue siempre pa' mí como una madre y a recoger mis huesos lo que muera. Quiero oír cantar cuando el sudor me avise que me aguaita la austera sobre el ombú de la calandria que tantas veces consoló mi pena. Quiero ver retosar a los baguales que la yeguada encela para recordar los que montaba en pelos al salir disparando en la manguera. Quiero seguir el vuelo en las torcasas cuando a la tarde los cardales dejan. Y van buchonas procurando el nido Ande amor arrullando las esperas Quiero aspirar cuando a morir me vaya Los perfumes que al viento dan la sierra Y llenando los ojos de azul cielo Al darle al sol mi adiós lo que se escuenda Pedirle para la zanja en que me entierren Su primer rayo de luz cuando amanezca no me dejen morir dentro mi rancho como muere el peludo entre la cueva, déjenme agonizar a campo abierto, la cara al cielo vuelta, pa' verla bien lo que la noche se haga, a la dorada estrella que le robó la luz a unas pupilas que envenenaron tuita mi existencia. Pero, amigo fruto, no ha de ser pa' tanto. Que no, don Garrido, diga lo que quiera, que pa' mí es el hombre el bicho más malo y de peor instinto de arriba en la tierra. Y el de chau lo saco yo por mí mi mismo, Si ando por los campos llenitos de vacas, novillos y toros, chúcaros, fierazos, la alma está serena sin temor a nada. Cuando entre las sierras o pues, entre los montes, voy diendo a dispacio y sorprendo Ancina bichos muy ariscos que huyen al verme como viendo al diablo, yo quedo contento, porque sea la fija que por pues, allí no hay hombre, que yo solo ando, que si no esos bichos no andaban Ancina tranquilos pasteando. Sin embargo, viejo, cuando por el camino voy, meta, galope, y a lo lejos veo que a caballo viene galopeando un hombre, ya el instinto malo me abaja las manos, refalo el cuchillo, pongo el pingo al trote, la de dos narices la corro pa'elante y me aliso el poncho que tuito lo esconde, y ansina prontito para ganarle mano, me lo espero al hombre. Esto es triste, amigo. Triste, pero es cierto. Y yo sé que a tuitos nos pasa lo mismo. Ahora, viejo Santos, quiero que me digas si echar al agua al cohete. Me ha robado la plata, mi gasofruto. Es ansina mesmo, desgraciadamente. Hace ya unos días, después de la siesta, con un tío viejo que hace mucho es ciego, a la sombra del rancho estábamos mapeando cuando pa el camino ladró fuerte el perro. Paramos la oreja. En la calma el campo redobló un galop. fue viniendo Ancina cada vez más cerca, el mismo redoble. Largué fuerte al aire el lazo de un grito que pialó a mi perro. Y un amigo mío que era el que venía boleando la pata se dio contra el suelo. Abrazo, saludo y vuelta a sentarse. Comenzamos tuitos a elogiar el pingo. Dios se lo conserve. Si es una pintura, qué caballo lindo. Dispaso alzó el ciego su cabeza vieja y dijo, qué lindo. Qué lindo y qué gordo. Y un silencio extraño nos cerró la boca como presintiendo de algo triste y hondo. Uno de mis gurises le pregunta: Tío, si usted a sus dos ojos los perdió hace años y hace tanto es ciego, cómo sabe entonces que a más de ser lindo es gordo el caballo? Sonrióse el viejo de un modo tan triste que hasta parecía que aquello era un llanto. Alzó más al cielo sus ojos vacíos y hablando dispacio le dijo al muchacho, ¿quién es que te ha dicho que yo fuera ciego? Yo veo más lindo que ustedes, muchacho, los ojos del cuerpo, paminos y al muerto. Se han cerrado tan solo de hace muchos años, pero en cambio tengo los ojos del alma y de las experiencias abiertos en Londo. Y ahora en este caso vieron que el caballo, para ser lindo, lindo, tenía que estar gordo. Sí, muy bien yo veo. Cuando estos dos ojos, al llegar la noche, trancaron sus puertas, guardaron adentro las vistas de un día, un día llenito de glorias inmensas. Nada veo fiero, mi rancho no evito como aquel entonces. Ancina lo veo, mi China lo mismo. Jovencita y linda, yo dejé de verla al quedarme ciego. La tropilla de años que ha pasado de entonces, pero siempre Ancina la veo lo mismo. Pa mí siempre es linda, pa mí siempre es joven. Pues que sea por eso que Ancina la quiero. Mis hijos. Cuando eran muy chicos, jurices mimosos yo dejé de verlos. Y Ancina los miran los ojos del alma que tengo ahí adentro, grandotes y abiertos. Pero, ahora mozo, muchas veces dicen: Pobrecito tata, qué hombre tan bueno. Nos quiere y nos mima como cuando chicos. Lástima es ser ciego. Y es Ancina mismo. Para el que tiene ojos, tuito se envejece, tuito se cambia. pa' mí, como el día que dejé de verlo, tuito está lo mismo, sea lo que sea. A veces mi china me dice, sosegate viejo, ya se enojó el tiempo. Entonces quisiera que vieran mis ojos para ver si es de veras que ya estoy tan viejo. Yo no lo sabía. Pero ya hace mucho, mucho, mucho tiempo, decían gurises al verme cruzar por el camino. Ahí va el viejo ciego, entonces te juro. «¡Va, no es nada. Mejor que me calle, ya va largo esto. Se arrugó su cara como pasó un rey, sus ojos abiertos se llenaron de agua que bajó corriendo por aquellas arrugas de risa o de llanto, muriendo en su barba. Ya nadie desmiraba el caballo lindo. Como dijo el ciego, tan lindo y tan gordo, un pesado silencio cayó sobre tuitos como un poncho de plomo. Fui los otros días al poblado de un frasco de remedio pa mi pobre China. Y dejando afuera maniao el matungo, dentre de a la botica. No sé el boticario con qué ojos me vido. En mi cara mismo se arrilló el trompeta. Cuando le hube dicho que me diera un frasco lleno de uso externo. Pero tuvo al punto que arrollar las cuartas. En cuanto me vido que achiqué los ojos y que dispacito rifalé la mano por debajo el poncho, corazón muy hueco, de juro el del hombre, pa' achicarse ancina de primer de entrada. Si pa' no morirse de arrollarse tanto, llamó pa' agrandarse la sangre en la cara. Bueno, no hubo nada. Mientras misturaba no sé qué ingredientes, mis ojos curiosos se quedaron quietos en un aparato que tenía enfrente. Me dio el hombre el frasco y al ir desprendiendo mi capincho viejo, campeando moneda, le pregunto, diga esa romanita que tiene ahí colgada, de antes que le engancha lo que pesa en ella. Eso no es romana, me dijo muy serio, es un... Ni me acuerdo qué nombre le puso. Lo traimos de Europa para anunciar los cambios que ha tener el tiempo en el día futuro. Le abrí la jareta y una carcajada machaza de grande llenó la botica. Y ahora mismo pienso que esas risas fueron las que con más ganas yo largué en mi vida. Risas que salieron por boca y nariz y hasta por los ojos hechas lagrimones. Si hasta en la barriga sentiba que andaban en revoluciones, me miraba el hombre con la boca abierta y los ojos grandes como el dos de oro, y en cuantito pude sofrenar la cosa le hablé de este modo. Ah, don Boticario que había sido gringo, mire que de Europa, para anunciar el tiempo trala para ti. Yo, que soy un gaucho que de nada entiendo, le digo a la fija si va a ser mañana bueno o malo el tiempo. Cuando por las noches de adentro mi rancho siento que el chingolo su estilito canta, sin errar de viaje, sé que al otro día viento se levanta. Cuando mi corbata perro macanudo, se echa panza arriba y encina, está un rato meneando las patas, es agua la fija. Si los gallos cantan temprano en la noche, faltando a las reglas que tiene su canto, ve usted en cuanto vienen las barras del día, cerrazón machaza que embellona el campo. pues, mis heridas, el sol y la luna, los vientos, las ranas, y mucha otra cosa me anuncia el tiempo mucho más en fija que ese aparatito que ha traído de Europa. Y ahora, viejo, es culpa que ha tragado un pelo. Pa' otra vuelta nunca se apure, don gringo, a reírse de naide, que el último en reírse rey mucho más lindo. Al bolear la pata pa' montar, di vuelta la cara en el aire. Vide que unos cuantos que estaban adentro quedaban riendo del papel tordillo que hizo el boticario. Fui reventando caballos una vez pa' mi querencia. Naide se vino conmigo. Naide cerró la tranquera. Enante fui domador. Ahora voy con la carreta. No me rindieron los potros. Me ha cansado aquella vuelta. Sereno, calmosamente sin sentir hago las leguas. Los bueyes van muy dispacio. A mí me sobra paciencia. Muchos pasan al galope. Algunos a media rienda. Yo no envideo a ninguno. ¿Quién sabe cómo es la vuelta? Buena la vida de carrero pa' quien no tiene querencia. Más de un sonso se confunde viéndonos con la carreta. Si se va picando güeyes, no se sé adir como en cuadrera. Muchos son puro alboroto y chasquido de sotera. Pero los encara un toro y se acabó la pimienta. Si es cuestión de presumir un galopito, ¿qué cuesta? Pero mérito de ninguno es levantar polvareda. Uno va que al parecer ni puede con la osamenta, porque el güey no es parejero y no son las leguas. Pero se cae a un mal paso que le hace un tajo a la huella y se precisa añadirlas con el pellejo, aunque sea. No se ha de quedar rezando pa que bolle la carreta, ni el agua entiende oraciones. Ni uno es pájaro que vuela, lo ven de pican al hombro cuando al pueblo ya se llega, y lo van midiendo al hombre por el paso que uno lleva, y uno pa' dentro se ríe, y hasta medio pa' de fuera, gente que no aprende nada, sino lo que ven en letras. Se haberán escrito historias en el barro de las ruedas. Es de por sí ventajoso el oficio de carrero. La paciencia vale mucho para cualquier contratiempo. Encajado hasta las masas, lleno de barro hasta el pescuezo. Capaz que le dé por reírse del agua que está cayendo. Cuando consigue zafar, vuelve a seguir satisfecho. Y el dir chapaleando barro parece un divertimiento. Vi a pensar en el camino. Con pensar no lo cambio. Tirar es lo que hace falta. Los bueyes dan el ejemplo. La paciencia vale mucho pa' cualquier contratiempo. La luna se hizo con agua. No hay ni miras de que pare. No ataja nada ese tonto. Va a seguir lloviendo a mar. Por mí que venga el diluvio. A mí ni la cola me hace. Los bueyes son muy sufridos. Y por mí, yo no he de ahogarme. Yo no voy a perder el rumbo, ni aunque los bueyes se tapen. No ha de atajarme el arroyo, ni lo voy a esperar que baje. Los bueyes, yo no los dejo. La carreta poco vale. El agua tiene mucha fuerza. Con suerte quizás que pase. Uy, ya que el paso está feo. Me luzco si llego a errarle. Vamos, güey. Alguna vez se ha de hacer el último viaje. No me remueva el fuego, compañero. Mala seña que un hombre se distraiga. A lo mejor es al quedarse mudo cuando más claro habla. Y usted ya está diciendo con los hechos que lo tiene abrazando una fogata y lo de adentro le salió para afuera en esa idea de avivar las bras. Que no. Tan cierto como ser mis vistas las vistas suyas que en el suelo clava, va a ver lo mismo que si fuera ciego su propia alma. Sí, yo sé de esas cosas. No es durmiendo que los años se pasan. Aquí en este fogón aprendí mucho añidiendo a la vida ahora robada. Tuve tiempo de andar como la víbora que ha perdido el veneno y anda brava, buscando que morder y desatina de que hasta en sus carnes los colmillos clava. Tuve tiempo, Jansí. Quemando leña mía y del monte, despunté mañana. Me sacaban los gallos campo afuera y me traían los perros a las casas. Después, cuando aquí mismo armaba semejante pila rama, era como encenderme el encenderla, una sola fogata. Ahora soy eso, lo que usted ha movido, un fueguito apagado, ceniza blanca, lo que seré de veras algún día cuando concluya de quemar mi brasa. Pero Naides me vido echando humo, Naides vido mi llama. Como usted se engañó con la ceniza, toditos se engañaron con mi cara. Así de gente me ha la dicha. Y yo los he dejado que me envidiaran. Caña, muchas gracias, eso no me siento. Es buena el frío y hasta cura pena. Puso Poncho Patria cuando el frío aprieta. Con eso, pues encima, ni la helada adentro. que alegra y levanta, no tengo tristeza. Y caerme, difícil por más que cualquiera si lo pealan justo, no nomás se acuesta. Pero voy a decirle para que usted lo sepa que no hay poncho bueno si la sangre aflueja, que las penas grandes no se basurean y es trabajo añudo bellaquear con ellas. Y el querer ahogarlas en cañas sonceras, porque al alma el hombre la caña no llega. Y es falta de coraje borronear la idea, y falta de orgullo y falta de decencia nublarse los ojos pa' no ver su pena, que ansina ven todos, despreciando al hombre que agachado se entriega. Y hasta había decirle, pa' que también sepa, que muchos la sufren y callaos la llevan, Anaides lo dicen, Anaides la muestran, para eso se precisa nada más que fuerza, para llevar en alto al alma y la pena. Eso está en los hombres, no está en las botellas. Hablo como añudo, sea como sea, no me importa ni esto. Porque no me llega, pero es cosa triste que por causa de pena hay que verse un hombre hecho una miseria. No me sirvo, gracias, es que no me asienta. Ese alazán nunca sirvió para nada. Tiene el pelo nomás un baño de oro. Y ande lo friegue contra un pingo guapo se descascara y le aparece el plomo. No le gusta el camino. A gatas muentos ya sale medio loro mostrándole los dientes a la cincha. Y ande le cierra espuela, flaco y todo se agacha a bellaquear, porque conserva su dignidad de potro. A mí me sufre. Pero hasta ahí cerquita no vaya a creer. Si me le arrimo de pronto ya le entran calambres en las patas. Tengo que hablarle, sabe. Y con buen modo. Soy yo, don Alazán. Vengo de visita. Si no me atraca a diente igual que a todos. Y hay mucho maturrango con espuelas. Me lo piden, Serraín. No creen en potro en una por probarse que son gauchos y aprietan el botón de los corcobos, pierdo el recaudo y a lo mejor Dios sabe si no paso esa noche en un velorio. Por eso, más que nada, hace dos años se lo vendió un tropero, hombre criollo, cuando se fue, ya me borró el olvido a ese mestizo de tortuga y potro. No había pasado una semana de esto, cuando un día me asomo y encuentro a mi alazán en la portera. Yo dese, pero soplaudia de abrojo. Volviste y me pasaba por la mano el hocico sedoso. No sos tan desmadrauma, matungo viejo. Tenés el pelo y la memoria de oro. Se me casó la hija. Y nunca vuelto, crié un muchachón que no volvió tampoco, y este pobre animal galopió legua sin tomar ni agua para volver más pronto. Me entró una vergüenza. Era un amigo y lo vendí por un puñado de oro. Montado en él fui a devolver los pesos. El otro dueño comprendió. Es un criollo. Y lo truje pa siempre a su querencia. Vino bufando, pero alegre y todo, si lo pincho, ahí rompemos amistades, porque él conserva su altivez de potro. Yo andaba levantado. De madrugada salgo a prender mi pucho en el lucero. Mientras termina de encerrar la noche una ronda de gallo ferrugiento, tapado por la ceniza del rocío, arde en el horizonte el trafoguero. Hay un pirincho que madruga mucho para hacer buches de luz en ese alero, y cuando lo salpica mi espinillo, tiene que ver lo que se reía el ceibo. Allá sale al galope aquella sierra. Va remontando el sol, simbra el sobeo en un temblar de pajaritos gauchos, con los picos recién pintados de nuevo, y en los juncales del arroyo de oro pone a secar sus medias el boyero. Yo era mozo y con novia. Me faltaría un mes para el casamiento. Sobre el amanecer de mi relato ha pasado poco olvido y mucho tiempo. Se ve un amargo. Y ya sentí en la puerta como el balar de un corderito enfermo. Abro y me topo con un niño de meses arrepollado en un rebozo viejo. Y el inocente, para que yo le abriera, usaba sus sollozos de sencerro. Dios sabe qué miseria me tendía como una mano ese mamón ajeno. Lo alcé como quien alza un crucifijo, temblando por adentro. Lo besé en la mollera que tenía una pelusa de patito negro y él dejó de llorar se fue secando con el calor emplumado de mi pecho el sol se le arrimó como olfatearlo el horno abrió tamaña boca al verlo pa que el niño rillera mi lobuno hizo de la coscoja un sonajero entonces yo tocao les dije a Twitter Aquí se los presiento, va a ser un hijo mío, un hijo gaucho, una semilla que llegó en el viento, bendita sea la noche que lo puso, desnudito de amor bajo mi alero. Y ya le dejé el nene a una vecina, le cerré pinchos al lobuno viejo, hice sonar la lonja de la senda estaqueada con cardos en el suelo y lo rayé en el patio de mi novia. Y ella, la moza que en tuavía quiero, la que siempre me puso un to de luna sobre las quemaduras del cabresto, la que se hacía cruz en la tranquera y pájaro de adiós en el pañuelo. No tuvo corazón para un niño gaucho, le negó el agua del socorro y techo, porque iban a decir cuatro vecinas que seguriera nuestro. Que ella lo tuvo sin permiso al pago antes del casamiento, me pidió que lo diese no era un cusco, era un botón con una rosa dentro Dios no lo puso ese pichón de tordo en el nido de un cuervo, sino en el rancho querendón de un criollo, que es antigua con los cuatro vientos, y yo no estoy pa' que me tiembla el pucho. Cuando lo vi encender en el lucero, me dio a elegir. O el inocente huella me apuntó los ojazos contra el pecho. Yo estaba enamorado hasta las raíces, ya agarrando en la oreja el casamiento. Ella me pudo dar un hijo propio, y el otro era un pedazo de carne ajeno. Y no afloje. Con el gurí le dije... Desnudito de amor, con él me quedo. Lauro era rubio y ágil como el puma. Se lo dieron a mama, lo crió ella, los dos usamos una sola cuna, los dos fuimos en ancas a la escuela, nos arrastró a los dos una divisa, nos balaba a los dos una querencia. Y el día que el amor nos puso alas, nos chamuscamos en la misma estrella. Éramos carne y carne, cruz y fierro, un poncho, un matiamargo, una estribera. Amigos, esas dos manos que junta para rezar un bendito, la cumbrera, el nudo potreador de dos varones que cuanto más lo estira, más se aprieta. Pero el diablo no quiere cosas puras y nos enamoramos de una prenda que tenía los ojos pestañudos y dentradores de como dos espuelas. Lauro la llamó rosa y yo la Nazarena. Me la quiso dejar. Salió una noche, se la quise dejar, gané la ausencia y no se pudo. Peludió la yunta en el tembladeral de su tranquera. Nacidos pa' querer a dos orgullo, de entramos a sufrir a dos villera. Y ansí se nos enanca un odio viejo, un odio de venau y de crucera. No lo pude pelear. Mamá vivía y éramos uno pa' esa criolla vieja. Sonreíamos los dos mascando fuego, Atau codo con codo a la prudencia, por el puma y por mí gruñe el amargo. Un día se nos arde la paciencia, hay un benite, un revolear de ponchos, un rechinar de filo, una trenza. Se nos cruza mi madre y con su llanto nos apagó la brasa de las crestas. Después salimos con divisa y lanza porque pa' suerte reventó la guerra. Vamos a jugar a cara o cruz la vida en la primer pelea. Uno se ha de quedar con los caranchos y otro con Nazarena. En las noches azules de sereno, Lauro no duerme por pensar en ella y yo sobre el recau lleno de abrojos voy pitando hasta el pucho la paciencia. Un carguen lo sacó del purgatorio, Pua y clarín, lanza y sotera. Yo deseo su muerte y él mi muerte, y zambullimos en la polvareda. Volvimos unos pocos esa noche, pero el puma está allí. No duerme, piensa, mientras yo en el recaudo enriedo el sueño, por más que sigo dando vuelta y vuelta y una tarde nos sacan en redota con los pingos charqueados por las paletas, vienen cerquita errando nuestro buco, apuran, nos alcanzan, revolean, y los tres puños de las boleadoras zumban en el carpido de las huellas. En eso rueda un flete, es el del puma, cae parado pa' morir. Ni me doy vuelta, por fin se va a quedar con los caranchos, y yo con la no se pudo. Algo toro, algo que sale del pecho de mi madre o de mi tierra, me hace sentar el flete en los jarrones y hundirlo en la tormenta. Volví pa' caer con él en cruz y fierro, pa' salir en ancau en una décima, pa' mirar en los ojos a la gaucha que rezó por los dos en mi tapera. Y lo saqué nomás. Callao y triste nos vamos acercando a la tranquera de la mujer que Lauro llamó Rosa y yo la nazarena. Allí el puma me dijo de a caballo, cuasi al cerrar el alma y las espuelas: Yo sigo con la vida que me diste, vos casate con ella.